Okay, hello guys. Um, we just wedi meddwl mae hi'n syniad da i ffilmio reaction i wylio uh, fideo newydd o Viviz Untie performance video wrth gwrs. Achos wi'n caru Viviz a wi'n caru G-Friend amser maith yn ôl. Um, am clywais i mae'r fideo yma yn just wedi creu i fi a fy siwr i dweud fy nabod yn cerdd a dawnsio. Felly wi'n dim i well, let's just get into it. Wi'n cyhoeddus. Stunning already. Gwa. Okay. Oh. Stafell di. Dilla di. Iason di. Ias Brennan. Oh, voguing. Conducting. Cariani. Cari Pink. Cari, oh, dancer gyda'r gwallt glas. Wi'n ddim yn gallu yn credu. Mae'r grŵp yma yn just mor da gyda'r lleision a canu, ond mae'r rap yma yn sorry. Yes, mae hi'n byw. Mi'n meddwl yna yn fathau fy hoff. Yn honest, mae'r tri just a treat, t'mod? Mae'r pre-chorus yn just yn mor da i cymryd y canu ac just a moment of softness a wi'n gobeithio'r pont yn just fel hyn achos mae'r chorus ac y verses just so good. Oh, this is so interesting. Dyma fe. Just a perffaith i'r can. So meba. A goleuadau goch and just a sign of a good song. Mae'r Red Velvet yn defnyddio goleuadau goch, Exit, Wiki Mickey, Bandit, and now Viviz. Yes, dancio'r Gerym Amir. Oh, mae hi'n... I'm just yn cariad gyda'r can ma. HelloFresh is the easy way to cook delicious meals at home. I will even watch an advert, give them money. Yes, queens. Yes. Okay, this is we just carry. Yeah, this is my kind of song. The math o dancer we ddim yn gallu aros I weld performances, stages, fan cams. I'm barod. Okay, hwyl.